أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ялсамани чу цӀеннарш бен гӀур бац. Сийлахь везачу АллахӀа Аз-Зумар сурат чохь ма-аллара, ялсаманин охӀлуне маликаша кхайкхам бийр бу. Цара эр ду: «Марша догӀийла шу, цӀандели шу. ЦӀандели шу, ялсамани чу гӀо, цкъа а цу чуьра ара девр доцуш». Ӏелимчу наха оцу аятан тафсир деш аьлла: «ЦӀандели шу» бохучун маьӀна, вуьшта аьлча, цӀена хили шу къамелаш а, цӀена хили шу белхаш а, цӀена хили шу Ӏамалш а, цӀена хили шу дегнаш а, шу тӀехуленаш а цӀена хили. Чу гӀо шайна ялсамане, цкъа а цу чуьра ара девр доцуш. Амма хӀокху дуьнен тӀехь «Ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадур РасулуллахӀ» олуш болчу ийманан охӀлунах волу бусулба стагехь вочу хӀуманех цхьа вон хӀума хилахь, хӀокху дуьнен чохь волуш шех дӀацӀанвийр ву иза. Оцу Ӏеса вочу хӀуманех иза дӀацӀанвеш, АллахӀа баланаш а, халонаш а тӀетосур ю цунна, цхьа а къа а доцуш иза лелийтархьама, цӀена а волуш, ялсамани чу вахийтарна дуьхьа. Иштта царах ву шен каш чохь Ӏазап дийр дерг, оцу каш чохь тӀетӀовдар ву иза, цуьнан дерриге Ӏеса вон хӀуманаш дӀадохуш, я каш чохь хьесап дийр ду цунна, я каш чохь хьесап дийр ду цунна, я маьхьшарехь хьесап дийр ду, я жоьжахатин цӀергахь цӀанвийр ву иза, АллахӀ лардойла вай цунах. Иза цӀена а волуш, ялсамани чу вахийтарна дуьхьа. ХӀунда аьлча ваххане а цхьа а ялсамани чу вохуьйтур волуш вац, мискъала зарратал цунна тӀехь вочу Ӏеса хӀуманех хӀума а долуш. ЦӀанвийр ву иза АллахӀа, хӀунда аьлча цӀена ву сийлахь веза АллахӀ. ЦӀена ву сийлахь веза АллахӀ. Къемат дийнахь шен лай схьакхойкхур ву цо. Шен къиношна мукӀарло дойтур ду цуьнга. Иштта а, иштта а къа ца дира ахь, хӀара ца дира ахь бохуш. Оцу лайно эр ду: «Дира, хӀай сан Дела». ХӀара дерриге а АллахӀ цӀена хилар ду шуна, хьовсийша, оцу АллахӀан цӀена хиларе, цуьнга шен кегий къиношна мукӀарло дойтуш ву иза, даккхий къиношна мукӀарло дойтуш вац. ТӀаккха АллахӀа эр ду: «ХӀай сан лай, иштта ца дира ахь?» Цо эр ду: «Дира, хӀай сан Дела». Шен даккхийчу къиношха кхоьруш а хир ву иза. Ша динарг хаа ма хаьа цунна. АллахӀа эр ду: «ХӀай сан лай, иштта а ца дира ахь?» Цо эр ду: «Дира, хӀай сан Дела». ТӀаккха АллахӀа эр ду: «Хьан дӀавало, тахана ас гечдина, хьулди хьан къинош. Дуьнен чохь волуш ас хьулдинера хьан уьш, тахана ас гечдина хьуна царна», аьлла, ялсамани чу вохуьйтур ву иза. ТӀаккха оцу лайно эр ду: «ХӀай сан Дела, сан кхин ма ду къинош». ХӀунда аьлча жимма хьалха ма аьллера цуьнга: «ДӀавало, тахана хьулди ас хьан къинош, царна дуьхьал диканаш дели ас хьуна». ХӀунда хийцира цо уьш дикане? ХӀунда аьлча цӀена ву иза. ВаллахӀи, цӀена ву и АллахӀ. ЦӀена ву иза. ТӀаккха оцу лайно эр ду: хӀунда аьлча хӀинца шен даккхий къинош дикане хийцарна сатуьйсуш ву иза. Жимма хьалха уьш гучудовларна кхоьруш вара иза. Амма хӀинца боху цо: «ХӀай сан Дела, сан кхин ма ду къинош. ХӀай сан Дела, сан кхин ма ду къинош». Оцу меттехь шена там болчу кепара АллахӀ велакъежар ву. ХӀунда аьлча цӀена ву и АллахӀ. Цо эр ду: «ХӀай сан лай, дуьнен чохь волуш ас хьулдинера хьан уьш. Тахана ас гечдина хьуна царна. Ялсамани чу гӀо хьайна». ТӀаккха вахана аьтту куьйга шен тептар схьа а эцна, махьшар-майдане гӀур ву иза. Жимма хьалха къинош гучудаьхна, юьхьӀаьржа хӀоттарна кхоьруш вара иза, я шен цӀе яккхарна кхоьруш вара иза. Цунна ца лаьа нахана ша вовзийта, хӀунда аьлча ша дина долу къинош хаьа цунна. Ткъа хӀинца боху цо: «ХӀан, дӀадешийша шен тептар». Амма къиношха цӀанвеш кхолах кхин цхьа меттиг ю. Оцу чохь цӀеннаш къобал ца бо. Иза жоьжахате ю. Цундела дуьнен тӀехь ийманан охӀлунех «Ла илаха иллаллахӀ» аьлла, жоьжахате баханарш даиман Ӏийр бац уьш цу чохь, хӀунда аьлча жоьжахато къобал бийр бац уьш, хӀунда аьлча цӀена хӀума ду цаьргахь, цӀена хӀума ду цаьргахь, иза «Ла илаха иллаллахӀ» ду. АллахӀ жоьжахати чуьра арабохур бу дика Ӏамалш еш, къинош летош хилларш. АллахӀ геч ца деш, шайн къинош тӀехь лаьттина уьш, вай АллахӀе доьху вайна гечдар. АллахӀ жоьжахати чуьра арабохур бу уьш. Жоьжахати чуьра арабохур бу уьш. АллахӀа маликашка эр ду: «Жоьжахати чуьра арабаха». АллахӀ жоьжахати чуьра арабохур бу шайн дахарехь цкъа а диканиг ца динарш, «Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадур РасулуллахӀ» алар бен. Бусулба ву иза, амма жоьжахати чу вахана иза. Делахь деношкахь цхьана дийнахь АллахӀ бен кхин Дела ца хилар а, Мухьаммад цуьнан элча хиларна а тешалла дина цо. АллахӀа эр ду: «Арабаха жоьжахати чуьра». Цхьа а дика хӀума ца динарш а, цхьа а дика Ӏамал ца йинарш а арабаха жоьжахати чуьра. ХӀунда эр ду хаьий шуна? ХӀунда аьлча жоьжахато цӀеннарг къобалвеш вац, цӀеннарг цу чохь даиман Ӏийр волуш вац. ЦӀеннарг шен цӀеначу Далла Ӏибадат деш волу лечу хенахь иза цӀена хиларца кхаъ боккхур бу цуьнга. Цундела АллахӀа сурат Ан-Нахьл чохь 32-гӀа аятехь аьлла: «Къинойх цӀена а болуш, маликаш дӀакхалхош берш». ХӀокху вай цхьаьнакхетарехь ас тӀаьххьара доьху: ХӀай цӀена волу АллахӀ! ХӀай цӀена волу АллахӀ! ХӀай цӀена волу АллахӀ! Тхуна хьо везаш хиларна теш хӀоттаво оха хьо. Хьуна везарг тхуна везаш хиларна а теш хӀоттаво оха хьо. Хьуна тхо герга далон йолу массо а Ӏамал тхуна езаш хиларна а теш хӀоттаво оха хьо. ХӀай цӀена волу АллахӀ! Тхан къамелаш цӀанде ахь, тхан нияташ цӀанде ахь, тхан дегнаш цӀанде ахь, тхан Ӏамалш цӀанъе ахь, тхан белхаш цӀанде ахь, тхан гӀиллакхаш цӀанде ахь, тхан хӀусамнаной цӀанбе ахь, тхан бераш цӀанде ахь, тхан даьхни цӀанде ахь, тхан рицкъаш цӀанде ахь. ХӀай цӀена верг, тхуна Ӏазап дарх ларде ахь тхо, тхуна хьо дукха веза хьуна. ХӀай цӀена волу АллахӀ, тхуна хьо везаш хиларна теш хӀоттаво оха хьо. АллахӀе доьху вай вайна гечдар а, вай даржаш хьаладахар а, вай дайшна-наношна гечдар а, амин мел аьллачунна а гечдар а. Делера салам-маршалла хила вай элча волчу Мухьаммадна а, цуьнан доьзална а, асхьабашна а, массарна а.